2016 шықәса рзы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы ишьақәыргылаз аскульптура «Уи Сухум» ақалақь ауааԥсыра зегь бзиа еицырбаз ҭыԥны иҟалеит. Уи Сухум ацәырҵра 2016 шықәса рзы акрызҵазкуа хҭысын. Усҟан апроект аиҿкааҩцәа ажәалагала ҟарҵеит ас еиԥш иҟоу аскульптура аԥсышәала ашьақәыргыларазы ишхацдыркуа апроект ҿыц. Ишаҳбаз еиԥш, ражәа нарыгӡеит. Шықәсык аԥхьа аимадара Мобаил иалагеит, иахацнаркит апроект Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра иазкны. Раԥхьа иргылан уи апроект аԥхьатәи ахәҭаҿы, амҳаџьыр аԥшаҳәаҿы иҳаргылеит аскульптура «Е Сухум». Усҟан ажәлар зегьы ирлаҳҳәеит, шықәсык аҩныҵҟа ҳшалаго апроект ҿыц, убри апроект хықәкыс иамоуп абас еиԥш иҟоу аскульптура, аха уажәшьҭа аԥсышәала, Аҟә ҳәа хыс измоу, шымҩаԥаҳго, шеиҿаҳкаауа. Иацы, 77 рзы убри апроект хацыркын, уажәшьҭа Аԥсны ауаажәлар зегьы ирымоуп алшара, дара ишырбо еиԥш, дара ргәы ишаанаго еиԥш, аескизқәа аарышьҭлартә, ҷыданы иаԥҵоу адаҟьахьы, мызкибжаки рыҩныҵҟа уи алшара Аԥсны ауаажәлар зегьы ирымоуп. Аконкурс мҩаԥысуеит хетапкны. Актәи аетап аҿы аконкурс аҽалархәразы агәаҳәара зауз зегьы акомиссиа ахь рырзаҳалқәа аларҵароуп. Убри аан аконкурсантцәа ахшыҩзышьҭра азыруроуп аскульптура ашьақәыргыларазы Аҟәа анапхгара иазԥхьагәанаҭаз аҭыԥқәа хԥа. Леон имҩаду, аихамҩатәи ааҭгыларҭа Гәыма аҿаԥхьа иҟоу аҵакыра дгьыли, Аҟәа анапхгара аҿаԥхьа амҩақәа Аиааиреи Леони реихҵәарҭаҿы иҟоу апарки, аресторан Дем аҿаԥхьа аԥшаҳәаҿы иҟоу адгьыл ҭыԥи. Аҩбатәи аетап иазԥхьагәанаҭоит аинтернет аҿы иаарту абжьыҭара амҩаԥгара. Абжьыҭара мҩаԥысуеит маи 18 инаркны 26-нӡа. Еиҳа абжьқәа зауз еиӷьхаз аусумҭақәа нашьҭхоит афинал ахь. Апроект авторцәа ироуеит алшара урҭ рпроектқәа рыхьчара. Иреиӷьу ҳәа амонументалтә комиссиа иалнахуеит. Ҳгәыӷуеит, ашықәс нҵәаанӡа иара иазгәаҭаны иҳамоуп Аԥсны ахақәиҭтәра амш аламҭалазы убас еиԥш иҟоу аскульптура ҿыц Аҟәа иҟалап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ахԥатәи аетап афинал ахь инашьҭхаз аусумҭақәа хԥа рахьынтә аиааиразы анашьатәу аӡбоит Аԥсны Аҳәынҭқарра аминистрра реилазаараҿы еиҿкаау амонументалтә комиссиа. Акомиссиа ишазгәанаҭаз ала, аскульптура Аҟәа мыцхәы еиҵыхымзароуп, насгьы иахьышьақәыргылахо аҭыԥ ианаало иҟалароуп. Аконкурс аҽалархәра азин рымоуп 18 шықәса иреиҵым Аԥснатәылауаа зегьы. Арзаҳал иарбатәуп аконкурсант ихаҭара шьақәзыргыло адырранҵа. Аконкурс зҽалазырхәо маи 15-нӡа акомиссиахь електронтә формала арзаҳал нарышьҭроуп, аконкурс ахь инарышьҭуа аскульптура аескиз ацны. Азҿлымҳара зҭатәоу аскульптура ианаало анбанқәа аԥсышәала иарбазароуп. Аескизқәа рынагӡараан ацхыраагӡақәа рыдагьы иауеит напыла иҟаҵазаргьы. Ҳамидан Гәымҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.